Imigassanut inatsisissaq sapaatip akunnera qaangiuppat atuutilissaaq. Atuutilernissaanullu pisiniarfiit ilaat piareerluinnalerput. Og har nu forsat afskærmning. Inatsimmi nutaami allaqqavoq Wienimi imigassat immiaaqqallu tuniniarneqartut assiaqqusissagigut. Assiaqqutissaq aana suliaqarput. Matut marluk taamaallaat maanna amigaatigaagut. Marlunngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Imigassanut inatsisissaq sapaatip akunnera qaangiuppat atuutilissaaq. Immaqaluunniit oqaatigilluinnarlugu akunnerit 149-nngitsulluunniit qaangiuppata atuutilissaaq. Allannguutissalli pingaarnerit takulaariartigit. Imigassat 2,25 procentit sinnerlugit aalakoornartortallit niuertarfinni pisiassaniit allanit assersorneqassapput. Imigassanik aalakoornartortalinnik pilerisaarineq inerteqqutaalissaaq. Arfininngornermi imigassanik aalakoornartortalinnik nalunaaqutaq 10-niit 2-nut tuniniaasoqartalissaaq. Inuit 18 ataallugit ukiullit imerniartarfimmi ilinniartut aamma saqinermi ilinniartut minillugit imigassanik tunisisinnaanatillu sassaalleqqusaajunnaassapput. Nunatsinni pisiniarfiit ilaat imigassaq pillugu inatsisissap atuutilernissaanut piareerluinnalerlutik oqaatigaat. Nuisinniarsarivarput, nuingajalissaaq. Tassa sammivarput imigassamut inatsit nutaaq atuutilernissaanut pisiniarfiit piareerluinnalersut. Teknikkikkut ajutooqqanerput utoqqatsissutigaarput. Ilanngutassiallu takutinnissaa sulissutigaarput. Tassa sammivarput nunatsinni pisiniarfiit ilaat imigassaq pillugu inatsisissap atuutilernissaanut piareerluinnalerlutik oqaatigigaat. Suli teknikkikkut ajutooqqasugut takusinnaavara. Aallartinnissaat sulissutigaarput. Qaqortumi Brugseni imigassaq pillugu inatsisip nutaap atuutilernissaanut piareerluinnalerpoq. Den nye lovgivning, den fortæller jo, vi Inatsimmi nutaami allaqqavoq Wienip imigassat immiaaqqallu tuniniarneqartut assiaqqusissagigut. Og det er jo så det, vi er i fuld i krig med. Assiaqqutissaq aana suliaqarput. Matut marluk taamaallaat maanna amigaatigaavut. Sidste til to døre. Brugsenip qullersaqarfianit oqaatigineqarpoq Brugsenip pisiniarfiini imigassanik tuniniaaffiusuni 13-iusuni imigassanut inatsit naapertorlugu imigassat 2,25 procent sinnerlugu aalakoornartortallit niuertarfinni pisiassanit allanit piffissaq eqqorlugu assersorneqassasut. Brugsenimiit Pisiffimmut saariarta. Pisiffik inatsimmut nutaamut atuutilertussamut piareersimanersoq apersorniarsimagaluarparput apersorneqarusussimanngillalli. Nittartakkanilu qimerlualaaraanni tassa Pisiffiup Facebookianut iseraani takuneqarsinnaavoq nutaaliortoqartoq. Februaarip ulluisa 17-ianni uani takusinnaasarput malillugu Pisiffik nutaarsiassiisimavoq nittartagaq atorlugu bonusimut ilaasortaasut immiaaqqanut viininullu neqeroorutit takusinnaasagaat. Nittartakkamullu uunga iseraanni unalu toorlugu. Ilaasortaanermullu kisitsisit toortaraanni tassuuna neqeroorutit takuneqarsinnaallutik. Imigassaq pillugu inatsit sapaatip akunnerata tulliani atuutilersussaq qimerlualaaraanni atuarneqarsinnaavoq. Imigassanik aalakoornartortalinnik pilerisaarineq inerteqqutaalerpoq. Taamaammat Pisiffik apersorusussimagaluarparput nutaaliatut nutaarsiassatut saqqummiussat marsip aallaqqaataata kingorna suli atuutiinnassanersoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain maanga studiatsinnut aggersarsimagaluarparput, imannalli akissuteqarpoq. Imigassanut inatsisip atuutilernissaa pillugu aammalu assersuinermut tunngasoq ussassaanermullu tunngasoq Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup Pisiffillu oqaloqatigiissutigileruttorpaat. Sapaatillu akunnerata tulliani tamanna pillugu ataatsimeeqatigiinnissaat pilersaarutaalluni. Taamaattumik Pisiffiup ussassaarutaa pillugit Agathep apersorneqarnissi kissaatiginngikkallarpaa. Danmarkip nunami uuliamik gassimillu ujarlerneq unitsippaa. Ujarlernerulli unitsinneqarnissaanik aalajangerneq Danmarkip silap pissusia pillugu politikkianut atatillugu pisoq danskit nukissiuteqarnermut ministeriat Lars Christian Lilleholt tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni allappoq. Imminut akilersinnaasumik tunisassiornissamut uuliamik gassimillu nassaartoqarsinnaasimanngilaq, uuliasiornissamullu akuersissutit tunniunneqarsimasut tamarmik utertinneqarput. Nordsømili uuliasiorneq maanna ingerlanneqartoq kisiat ingerlaannassasoq Danmarkimi nukissiuteqarnermut ministereqarfik ilisimatitsivoq. Naak Danmarkimi uuliamik gassimillu ujarlernerit unitsikkaluarai ingerlatseqatigiiffiit nunatta imartaani uuliasiornissamut suli periarfissaqarput. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen meeqqanut ambassadørinngortinneqarpoq. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge ambassadørinngortitsisuuvoq. Malik Berthelsenip ulluinnarni sulinermini pimoorussilluni meeqqat inuusuttullu inuit allat naligalugit immikkoortinneqarnatik assigiimmik pisinnaatitaaffeqartut kiffaanngissuseqartullu takutittarpaa, meeqqat illersuisuat oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussaniit e-mailit innuttaasut tallimaarterutaannut nassiunneqarsinnaanngitsut Qanoruumi ippassaq oqaluttuaraarput. Tusagassiorfinnulli tamanna saqqummiunneqareersorlu Microsoftip Namminersorlutik Oqartussaniit e-mailit viruseqarsoralugit mattussinerat atorunnaarsinneqartoq Namminersorlutik Oqartussani IT-mi pisortap Tony Ditlevsdalip paasissutissiissutigaa. Namminersorlutik Oqartussani sulisut ilaata qarasaasiani atorlugu Namminersorlutik Oqartussat webmailia januaarip qaammataa naalersoq iserfigaa. Qarasaasiarli atugaa viruseqarmat mailit tusindilippassuit nassiussuunneqarput. Tamannalu kingunerluppoq. Mailerpassuit nassiunneqartut Microsoftip mattuppai nanoq.gl-imiit nassiussisoqarsinnaajunnaarlugu. Taamaattoqarneralu akeqanngitsumik e-maileqartunut soorlu Microsoftimiit, Hotmailimiit, Livemiit, Outlook.com-iilluunniit atuisut Namminersorlutik Oqartussaniit sapaatip akunnerni arlalinngortuni allagarsisinnaajunnaaraluarput. Siunissami assinganik pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu digitalimik aqutsinermi Sullissisoqarfimmit innuttaasunut akeqanngitsumik toqqaannartumik mailitaartissinnaalernissaat maanna sulissutigineqartoq IT-mi pisortaq Tony Ditlevsdalip oqarpoq. Massakkullu allarluinnarmut. Kinamiut Issittumi soqutiginninnerat annertusiartornerai Illersornissaqarfiup Ilisimatusarfianiit ernumatigineqartoq Qanoruumi ippassaq saqqummiupparput. Inatsisartunili nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup Folketingimilu Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami siulittaasup Kinamiut ernumatiginngilaat. Kinamiut Issittumi soqutiginninnerat qallunaat illersornissaqarfiata Ilisimatusarfianit ernumanartutut nalilerneqaraluartoq ernumassutissaqanngitsoq Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Jeg synes ikke nødvendigvis, man skal være så Kina-forskrækket. Jeg synes, Kina taamarsuaq annilaangasitsigisariaqanngikkipput isumaqarpunga. Soorunami Kina pillugu nalornisoqarnera pissusissamisoorpoq. Aleqa Hammond taamatuttaaq naliliivoq qallunaallu ernumanerat ima oqaasertalerpaa. Ajornartorsiutaasinnaasut qallunaat innanni takusinnaasara tassaavoq Qallunaat Nunaata kineserillu, ila Kinalu, suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqaramik 13-14-imilu. Issittoq qallunaat tungaanninngaanniit ataatsimilluunniit oqaatsinut taanninngamikku. Taamaattumik uani immaqa avaqqunneqalersuttullusooq qallunaat misigisimanerat taasariaqarpoq. Kinamiut Kalaallit Nunaanni ilisimatuusutsikkut misissuiffimmik pilersitsiniarnerat aatsitassanut tunngassuteqarpat imaluunniit sakkutooqarfiusimasup Kangilinnguit Kinamiunit pisiarineqarnissaanik soqutiginninneruppat taava ataasiakkaarlugit nalilersorneqarnissaat pingaaruteqartoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Hvis man for eksempel kigger på et samarbejde omkring forskning, så kan det give rigtig god Ilisimatuusutsikkut misissuiffik pillugu suleqatigiissutaapput. Kalaallit soqutigisaat eqqarsaatigalugit Kalaallit Nunaannut aamma iluaqutissartaqarpoq. Illuanili Kinamiut saffiugassat qaqutigoortunik aatsitassarsiornissamut aningaasaliiniarpata allatigulluunniit taava annertunerusumik qulartoqartariaqassaaq. Qallunaat kalaallillu oqartussat Kina pillugu suleqatiginerusariaqartut Aaja Aleqalu isumaqataapput. Taamaattorli Kalaallit Nunaat oqartussaaffigilerikaminni siuttuusariaqartut Aleqa Hammond isumaqarpoq. Tassa qallunaat nunaata nunarpullu nunatsinni naalakkersuisut Issittut pillugu periusissami nunatta qanimut suleqatigineqarnissaa aamma nunatta Issittumik politikkeqarnissamut tunngatillugu siuttuuqataatinneqarnissaa pingaartutut isumaqarfigaara naligiittut suleqatigiittullu asuli tusarniaannagassatuunngitsoq. Der, hvor at det er Grønlands eget ansvar, nogle områder, vi har Oqartussaaffigilernikkuusagut nammineerluta isumaqatigiissusiorfiginissaanut pisinnaatitaaffeqarpugut. Soorlu Kinamiut soqutigisaannut tunngatillugu suleqatiginissamulluunniit. Pan Am 2018-ip Nuummi aasaru ingerlanneqarnissaanut aningaasartuutit suli nalornissutigineqarput. Arsartartut qassit peqataassanersut suli nalornissutigineqarmat aningaasartuutit qanoq amerlatigissanersut suli nalornissutigineqarpoq. Suli 1,5 millioner koruunit missaanniittut amigaatigineqarput. Aningaasaqarnermullu nalornissutit suli arlaqarput. Soorlu arsaattartoqatigiit pingasut peqataanissaminnut peqataannginnissamulluunniit nalunaarnissaat suli utaqqineqarput. Unammersuarnermilu natersuit atorneqartussat Frankrigimi tikiunneqartussat akilerneqarnissaannut suli aningaasaliisussanik ujartuisoqarluni. Pan Am 2018 juunimi ingerlanneqassaaq. Tamannalu tikitsinnagu aningaasat pissarsiariniarlugit ulappupput. Peqataasut naatsorsuutigaavut aqqanerparluussasut nunat Kalaallit Nunaat ilanngullugu. Taakku nalunaarnissaat piffissaq qaangiutereernikuugaluartoq massakkut suli utaqqivagut holdit peqataasussat pingasut nalunaarnissaat qulakkiivinnissaat. Ikinnerussappata aningaasartuutit soorunami aamma annikinnerussapput. Hotelinut najugaqarnissat, nerisaqarnissat angalanissalluunniit tunngatillugu. So oqartamiat qulit peqataassapput, aningaasartuutit soorunami aamma minnerulissapput, aningaasartuutitsinnullu aqutsiniarnitsinni aamma qanoq oqassuunga, aamma pisariinnerulaartussaassalluni. Aningaasartuutit tamakkerlugit matussuserneqanngikkaluartut Pan Am 2018 ingerlanneqassasoq suliamik ataqatigiissaarisoq Poul Petersen oqarpoq. Piviusunngortussaasoq qanorluunniit ulluni taakku taaneqartut tassa juunip 15-aninngaanniit 25-ani pisussat taakku qulakkeernikuupput, angalanissat aamma piareersarpagut, hotelit piareersarpagut, unamminissamut tulleriiaarneq aamma piareersarpagut, ikiuuttussat amerlassusaat. So, suna tamarmi piareerpoq aammalu ingerlaqqinnissatsinnut piareersimalluta. Ruslandimiit naalagaaffiit allat qinersineranut Facebook aqqutigalugu akuleruttarnerat pakkersimaarniarlugu Facebookimi nakkutilliisut marloriaammik amerlineqarput, nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taamaalilluni Facebookimi atuisunut nakkutilliisut 20.000-inngorput. Tamanna pivoq USA-mi inatsisinut atuutsitsinermut naalakkersuisoqarfiup russit 13-it suliffeqarfiillu pingasut USA-mi præsidentimut qinersinermi Amerikamiusaarlutik sunniiniarsimasutut unnerluunneqareersullu. The defendants allegedly used that infrastructure to establish hundreds of accounts on social media networks. Unnerluutigineqartut Facebookimi, Instagramimi, Twitterimilu inuit hunnorujulikkuutaat atuisuusaartillugit pilersippaat, atuisut USA-mi najugaqartittuusaarlugit. USA-mi præsidentimut qinersinissamut 2016-imi qineqqusaartitsinermi Facebook atorlugu paasissutissat eqqunngitsut nutaarsiassatut siammarterneqarput. Ilaatigut Hillary Clinton qinigaannginniassammat Facebookikkut ussassaarutit paasissutissanik ernumasaarutinik imallit siammarterneqarput. USA-mi qinerseqqittoqalerpat assinganik pisoqannginnissaa anguniarlugu Facebookip FBI qanimut suleqatigileraa, AP allappoq. This would only be obviously for people that are very adept at handling a gun. USA-mi atuarfinni ilinniartitsisut sulinerminni aallaaseqartalernissaat kissaatigalugu præsident Donald Trumpip White Housemi atuartunik pulaartoqarnermini oqaatigaa. Floridami angut atuartunik toqutsereersorlu akerliussutsimik takutitsisoqaqattaarpoq atuartullu annassimasut ilaqutaasullu præsidentip illorsuani ippassaq pulaarput. An attack has lasted, on average, about 3 minutes. Saassussisoqartillugu agguaqatigiissillugu minutsit pingasut missaanni sivisussuseqartarpoq. Minutsit tallimat arfineq-pingasullu ingerlanerani ikiueqqaartussat tassa politiit takkuttarput. Taamaalinerani saassussineq unereersimasarpoq. Ilinniartitsisoqarpalli aallaasersullaqqissumik taava sukkanerusumik saassussineq unitsinneqarsinnaagaluarpoq. Inuussutissarsiutinut ilinniarfinni atuakkat ilinniartitsissutigineqartartut qallunaatuujummata ilinnialertussat tamanna piareersimaffiginerusariaqaraat Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmi ilinniartitsisup ilinnialertussanut kaammattuutigaa. Tunngaviusumik niuernermik ilinniarfimmi TNI-mi ilinniartitsisup Nuummi Qaqortumilu niuernerup iluani ilinniartut aqqusaartagaanik misilittagaqarluartup ilinniartuutigiligassani ima piumasaqarfigisarpai. Meeqqat atuarfianni angusimasassaat naammaginartuusimasussaapput, tassa imaappoq, angusisimasussaappput misilitsiffissaq qallunaatut kalaallisut inuiaqatigiilerinermi matematikkimilu angusaqarsimasussaapput. Oqaatsillu kalaallisut qallunaatullu tuluttullu. Ilinniarfinnilu atuakkat ilinniartitsissutigineqartartut qallunaatuujunerat ilinniarlutik aallartittut ilaasa tupaallaatigisarsimavaat. Tupaallaatigisarpaa annerpaartaatigut qanoq qallunaatut piginnaasat pingaaruteqartiginerit pissutigalugu TNI-mi tamani atuakkat qallunaatuujugamik. Tassa ilinniartoq angusaqarluassaguni ilinniarnerminilu katataassanngikkuni qallunaatoorluarsinnaasariaqarpoq. Soorunalimi ilinniartitsisut kalaallisut oqaluttut arlaliuvugut, kisianni tamatigut taamaanneq ajoramik pisariaqartarami aamma qallunaanik atuartitsisunik fagit ilaat ingerlanneqartarami. Tamanna annermik meeqqat atuarfianniit inuussutissarsiummut ilinniarfinnut qinnuteqartunut ilinniarfinni aqqutissiuisut siunnersuutigisarpaat. Makkua inuusuttuaqqat meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlaannaq ilinnialertut sanngiiffeqalaartarput suliffeqarfinni misilittagaqannginneratta. Misilittagaqalaartut taakkua piginnaasaat ersarittartorujussuupput, sapersaateqarpallaarneq ajorput. Nunarpullu isorartoqimmat illoqarfimmut allamut ilinniariartornissaq piareersimaffigineqarnerusariaqartoq ilinniartitsisoq isumaqarpoq. Illoqarfimmi nutaamut tikipput. Taavalu aamma illoqarfimmi nutaami pissutsit ilinniartussaavaat. Taakkua aamma pingaaruteqarput sammissallugit. Ilinniarnerli ingerlalluassappat pingaaruteqarluinnartut ilaat aamma tassaavoq. Atuaqatitik ilikkapallannerunissaat pisariaqartarluni kiserliunnginnissaa una angussallugu. Piareersimaffigissavaat takkunniariarunik atuaqatiminnut akuliunnissartik. Qaqortumi tunngaviusumik niuernerup iluani ilinnialernissamut qinnuteqassagaanni aamma qinnuteqarnissaq marsip aallaqqaataani killeqarpoq. Tamakkuupput unnummut takutissinnaassagut. Oqalliffik Kassoq, tassa inersimasunut inuusunnerusunut saaffiginnittoq, tassuugunnguaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.